tau loto. E o tua mafi. Koe tala noa e wholofola i he mahina ko maasi o ku toa ai a Fiona i he tau. O ku ke toa he whepaki. Mau whanonga i he vai taimi whaingata ku taku i tonga. Ai whawhetai. O ku mau kau pia moe hau e ngahi hau. O ki kai ha mea ia e whaingata ke a Fiona. Mau whawhetai he houa ko ke omi ke mau toi whaia e whakawhelongo aki ki tonga ko toa. Kau mai ongo niwa e tuunga e ngā ue ko mau whakahoko ko uhi ko e mea whanonga ki o seni. Ke whakau ki mau tolu ki he ongo niwa. Whai se mau kakau pia mei he tau ko ne mariwa tu. Mau hosia e fuafua polo kalama e aho ko eni. O tu e au ai ongo ko eni ke tapa ko tope ka umasi kai ngau tonga hapai wawau pia mo eua. Na nau tokoni mai i he whainga ko uhi ko mau whaingata ia. Alo ofa mai ai a Fiona mau kei whamoni pe ku ke toa pe ko ku ke lava pe ko ai mea hono ko toa. Kau mai he haua tonga, kau mai pare mia mo taki ok whai ho mau pure anga. Si minista mo ui kau maase ne kau ngā ue. Tau i o whaingata ai vai lasi Omicron. Ka neongo pe ai taau e mea hono ko toa pe o ku mau whalala ai nai tonu. Ai whiri o tua nai whai he urak whao tonga. Ma whai ai hono tuku ki mau tolu pa whai e ne wholawhola. E o tua ku tuku ato hoku whonua. Hono kere pe mo hono kakai mo ki nau tolu tena mau mui mai kau ai ki mau tolu. Ke whai hono malu i pia mei loto he wani. E ko whai se mau ngāwe, kau ki kai ke mau malawa hamea ia tek mau tolu pe. Kai ho toko ni, pia mo wholawhola ku omi he mahina ko maasi mau kei pore pe, he koe o tua toa o ku mau kau pia mo ia. Koe o tua ia na e tāri ke o tua ake tonga. Tau kau he polo kalama te mau whai i he hou wani. Tāri aki mau tolu, mau kore ngai mea ko tope hua whai sisu kalaisko alo ka ko mau whamo ui. Amen. Kore pe ke hu whanga atu i he ngahi tala whakapa ko tala mokapui pia mei he whare whamawhola reani ka mai whamawhola ata. Ka ata moa pia mo ki mau tolu pea koe kaumemi pae ne poate waka o e ongo niwa ku mau kau whatahi e fuafua polo kalama o e tau wafe ua furu maua. Whai ha whepotala noa aki, pea whai ha tā lawe ke tuunga o kuai e ngā ue na tau whahoko. Ki taimi no, te eke ke au ke tau e tahasi e tau kamata pea me he tau kosi i he polo kalama koe ni te tau wakai ke tuunga kua au ki ai si ngā ue kua tau whai. I he polo kalama ni o kou taritari whiewhi ai whawhonga wharearea pea me he ongo niwa, wā tau hui. Ka e uma ai sekretari ai poate o Fasimiki. Mau kau whataha i hono tataki ato e polo kalama koe ni. Nā mau whaamu ke tō lahiang ke mō mea mai, mō wakai mai ke tuunga o kuai e kau poate o e waka ai ongo niwa. Ka koe uhi koe whaingata o e COVID i taha hiwa. Koe tūtūnen ho tau wharen pa koki mau tōren ku mau lawa mai pa kou taritari whiewhia ki mō. Kai ke toi whakaloloa. I he ngā ue ko tau whai nā tau tō kamata pe i e waiua maari o e tau ko osi. He auen ki he tauni. E ofa, koe sekretari koe tau poate waka. Te utukua te whainga maari e urua kike ke tala noa. Koe hako ai tuunga ko au ki ai whainga waka ai ongo niwa. Ko hui o whanongo mai ho tau kāinga pia me he ongo niwa. Pako noua pe whehui. O kuai koa ha waka. Pe koe tala noa pe no ku tau whai. Tukua te whainga maari e mao. Paloa pito sea. Pea koukore ke hufanga i pe i he whakatapu ko ne wheia. Kai tuku ke hoko atu mua e pōpō tala noa, makatu unga whoki he whoi project mahu inga koeni, na e pōre ki ai whakafofonga whare area kai uma whoki ene komiti. Sai koe tūnga in koe ko au ke e waka, whawhiawhia au pito whoki koe uhi, na e... Oku tawofia tau peki ai, oku toi si pe e sea. Pea
la vale vai ngā ue koi ke tau waka pia whakafolau atu ai kau waka. I he wike koia kua osi ne lawai ahono toho e waka ki tahi, hiria ha wike e tolu, ahono toho o e waka ke whakakakato foki ai ngahi sevesi mo ngahi whanki mea pena i fie mao ke whakakakato ki ai, kai tok whakafolau mai pia mei seapani. Pia kua lava kakato e ngā ue koia, mei lava. Aia ko uhinga akuia, ko lava kakato ai fo i toho koia o e waka, pia hangepe koia ko mea ki ai ope, na e ostuko atu foki i he social media, ai ata koia o e waka whafofonga, pia ku whakafoofa o pito e waka, so ko e me enyo kua o kia e tunga e waka e sea, o kui kai ko ha tau whakamatala la i pepa peni sea. Kua hoko o mo oni e tau misi, neongo kui te eki ai ke whakaau mai ai waka ka neongo foki a ngahi te pāre ki nei a oi anga oi tala noa koia ai tūkunga koia au tau iai i he whonuani, ka tau whakalongolongo pe mo mari pe, mo tau puno pe, pe tau ngā ue pe, koia sea, Malo opi tō whae tānoa maari e koia. Koe tānaki koe ki ai, koe waka koe ni ai ongo niwa. Koe waka na e lolotonga lere pia ngā ue aki pēsia pani. Nei whiu hono whakore atu, ke tua e waka, kai toho, ke whakakato ai whie mau koe ni ai savea. Ka te tukuat ka te koe e whafofonga, koe uhi, koe mea koe kou whanofo mau beo whakau ki ai. Whafofa whainga waka ia e ua. Ka inga toko lahi. Koe tau whainga waka koe pia mei he ongo ni ua. Koe whainga ai ki ka inga tokasi. Ka kou tangane ia he toa. Moi pore ngā ue nā ke whai. Tuku a te whainga maari e maau ke tala noa ki ai. He tuunga tau au ki ai. Koe hae sio ai community pia moi ka inga e ongo ni ua. Ke tau hoko atu. Io whakaukau, malo. Malo abito sea, tako kole beke u whakamalo atu i he ngai tala whakatapu ku whaawhaki atu i he whakamawhalalea pa mai ata. Ka tuma ke uki hao atu ai pe i he whangamari e koni, sea ko mooni, nei whatu pe whoke whakaukau, he kohi ko tau hala whanonga ia. Kai ia, he kai te taulawa o puna whakalaka ku whangai whakatapu. Ka ko pau ke iai hala whanonga, ke tau whanonga ai, ai mea whangau e ke whanonga. Pea fufua i bepa mo i ka inga i motu, whawheta hena e iai loto lahi, ai toko lahi a ki nau tolu, ke tu o whai ai whinga. Pea whakahoko ai whinga o hau ai pe, whawheta i konu kuau ke ahoni, o tu mounga e tau ki poate. O ko kei whehu ia pe whoki i motu, e sea, pe ku ia i ka hawaka ange ko fehu nei fai ka ofa o ke fehu ia pe tala pe e ni ihia ko lo o i kai pe ki hawaka ka kon ku tau mau ai hono fra mo ni kon ko stu ha ke he pe pa hange ko mea ko fra hoko e ofa i o ku ia waka pa ko tau tali pe tau ke tau mai waka ka hene pe e sea o ku ho tau fatongi alewa mo tau ngafa ke whakakakato. O ka pauleo ko tau ngafa ke whakakato, kono monia. Nā kui niua whoki i he ki mua he kirismasi, ko osi whai lālanga ia e kāinga. Nau lālanga e whihu lau te au, ko hiko sio ke ha tau hala whanonga ki tamatui. Koi. Pane maa whana au pēto, ka matai e wharehau pia hoko hake ki Waipoa, pia oskoe pia hoko ki hihifo. Pia toki awele ki wharehau ki hanga e wharehau o teu. Pia whawhetai ko hui he kuiai pe, neongo pe kuai pe mahalo haki ni ihi o kunau nofo o whawhe atu ngiai, ka whawhetai he tau ki kau pe mo Sihova sea. Pia koe nuku whailanga ngā wea, pia osi mau pa moe lālanga ai, ai koe tau tako nau tali pe mahalo e kāinga ke kau mai waka. Ka whakakato mai au nau whatongia. Tau whaonga beki niwa whaou he koutu i pefo ke kainga niwa whaou. Ke kainga ku matai lālanga lele ia i he whanakio. Pia o ku iai whoke e whawhonga pule anga ko po te la tonga. Pa mai kainga koe au fustua pia mo whatofili.
ka te tau tuku pe ka nau tolu he ko ilo pe ko be ngafa mo fatongia te nau fakakato mai me ai ko hiko tau fatongia ko tau baka malo abito sea malo abito ai fai teu hange pe kon ko tau fononga mai ko he vai hala ko ni o kolona nai fai tau teu ko he au mai ko ke tau ni ha tavare mo tolu omicron he nei o stonu e teu ko fai pok pe ange ko muna ko ke fai mai ongo niwa ko make ko e ongo niwa he ko niwa top tapu ko te aha ki re ta mo hina mo ngingi la hange ko niwa top tapu ka te aha fonua te ne ma ko niwa fo o ka ke te aha fanakio i tongani pe ko nau pore pe he nau fanakio ko ai e pure fawa mo wakai mai ko e motua sea i he tau puate waka ko e tak moiaka mo ofa mai te watu re vai he taimi fai mo langa ka pau e taki hongo fulu e kole tau wala fanakio ai mo fala fanakio ko tau hoko ato whakakato mo e malari o e aho ko ia te tau whama on ke waka ko no ku tala tānoa ko ki ai a e tau sekeritari o whako futokanga lahi au pite he ko ki o e ngā uen whoko e paanga tau whanonga mai tau tole vai whaingata vai hala whaingata kai ke lawa ha tau whanonga ki toa pure anga pia i kai ko ia pe ka ko tau tosi hange ko e na tala teu ki ai ko lotu ko na tau fai ok toa siowa te tuku atu fai ha tala noa ko ha ngau na to kanke ai e puate o ma he ko ilo pe ko waka o kulau miliona malo of malo apito sea ka hoko atu ai pe si kau mamata mai ka mai si kau fanongo si kai ngau fotofili ka ma atu ka ma afo ka tonga eiki kai ngau tangi pa kai ma fustua ko fia lahi pe mo ku fa kau lo to pe esea ko tui pe ko palani fra fo fai o tuana e ni hanga pe fra hoko ke hanga e he fra fofonga farea o ui ki tau tolu ke tau kau atu ki he ki poate ko ni pe neongo o ku kai kia tau mata i tohi pe ko ha fa hinga a ilo pe tau ke ilo loto o whekau aki mono kumia koe ni oi waka ai ongo ni waka i whakawhetai. Nane omi pe ai loto lahi. Hange koe ku tala loto sea koe whakapaanga koe ni mono tokanga i ki nai ai ki fo i tenari kotoa pena e ofa mai aki aia kono whakapaanga o eni na e whakapaanga ia ko ivia o i kakaitonga. Pea mei he ongo ni wa ko wawa ulahi, ko haapai veu, ko funga oi fonua, funga fonua. Katoa ki nau tolu mo nau ngahi tulu tā kotoa pe, nei omia ki he repa, o whai aki a hono kumia ai waka ko ni, o ki tau tolu hono kotoa pe. E sea ko o ko fia lahi au pito ke u piau loto lahi ke u whakahātu heni, ko e whakapaanga ko ia o e wakaku o stotongi hono kotoa pe e whakafofonga. Pea i ene pehe rewa ko tui o totonu ke fia ai toko taha kotoa pe pea moki nau tolu kotoa pe si kau si lere ato ai konseti ke ngahi whanua kehe. Ne nau ne si whai foke nau whai wā mo e ngahi me aka mai mea e ngahi tokoni. Ne iai lewa mo e ngahi a kolo ia mo kau fai whekau mo na he whakakolo mo ngai mea koea na e si telefoni mai pe ia o mi mata pe holo mata mai pe e nau tokoni katoa pe mo ngahi hange pe koea kuke osmea isea funga fonua e ki e ua nau tokoni lahi au pito i whakapaanga mai koeni ai waka koeni o ki tau tolo hono kotoa pe i tonga eiki pea katoa ia na e kau katoa ia ki ai pa i he kulawe ko he whakapaanga o ko whetuka i pia ha whakamalo lahi heni ki ho tau ko tau partner fo kia pe ko ho tau hoa ngā ue ia ai whakamalo lahi au pito ki he pule pia mo i kau ngā ue ai panke whakalaka
ne nau fu tokoni lahi au pito mai. Pea neongo pe ko ki pese te fihana tau kumia. Hala nima mai si ofa mai e toa taha kotoa pe kaluse fai e nau ki mei sipi mo e nau ki mei moa ka nau tokoni mai aki ke tau ngā au e koia ne tau situ aki ai kana toi kau lahi au pito no whakai via aki tau tolu e ho tau hoa ngā au e koia koi panke whakalaka pa koi ai e sea koi mea koi ke whakapaanga koi oi wakai ko lava ko lava toe pe ki mea sisi pe e whakafofonga a wharearea tapu mokoe ke whakakakato. Hange koia te ulawe hake ai pe ki he malu i koia o e kau waka ke kau whanongo ko e kau waka o toko hiva os maawia. Pea mo nau ngahi malu i ko paufo ke totonge malu i ke nau mo ui mo ngahi uni mea pehe os lava moia ai ko tui e totongia i he wike ko eni Aia koe lawe ke tau ngahi mea whapaanga pa ko tui e toki amui angeia e toki iau atu ia kono whaka maa opo pea ati tai e tau paanga ka koutui pe e sea pea mo e whakafonga wharearea o kai ke toi tuku ha iwi kai whaiwheinga aki pe ke he pe ke malavat e whine motu ani o tari ui atu ki he ngahi mea ko iau mou whie mau ko ia pe sea malo Malo pito sekretaria e talanoa ko eka ke to ki to koni ya to pe ke tu unga ko ni o e feinga paanga na fai pa ko fa malo la ka tema pa mo na grupo konseti pe mei ni to tapu na kamata pe mei wa hoko mai e pe ha pai a mai ki e ua a mai tana ki mai vi ko fanki o tu motu pa o mai rewa ki tonga la Mahanga tonga lahi o whakakato o tau au ki e tuunga koni. Pea kumau hounga ia i he tau kauwhataha pea moe panke whalgalaka i hono haamo ai waka o ongo niwa. Koe tokoni lahi, kai ko ia peka koe pure anga tonga na nau tokoni au pito. Koe ua pe tānaki ki ai ke mo whatonga iang kai ngai ongo niwa ka mai tonga kotoa pe. Nai whai e whainga pa anga te ke whaha au ke o muri. Ko si kai nga tonga pe ni o ku tau whakoutua i tonga na tau wala aki ai whatongia ko ni. Pa koe mea whawhiwhia i he talanoa ko whai e o wha ke whamahino atu ka inga. Ko e kaumemi pa koe ne poate koe ni o e wakaniwa. Ko e whanau tama pea mou tolo. Pea koe ke toi uki mai haka kai kako mau toko ni. Mau kore tokon ke marini, tare ki takoia, koe poate taulanga, ko ki nau tolu kātoa pe potunga ue mo ui, koe meitek, na nau tokoni kātoa mai hangi koe ne tānoa koe ke a sekretari, koe ke ataha ia hano mataito, i e malai koe ni, ka koe whenga ue aki nai tokoni lahi au pitu. Tau whoki atu whafofonga. O whiwhia mau pe taimu ke tānoa i koe tau kainga, pa moe ngā ue tau whakahoko. Malo abito sea. O ko whiwhia au pika pe au mawhana he whakamatala ko whai e sekretari ko ia e puate waka. Pea mahino mai o si ngā une ngā ue ia ko totongi, ai waka totongi moe meala. Sea ko ki talanoa nou pe i he manatu ai tangata ai motu ani. Ko waka ko ni nai kamata ake e ofa. Pea whai e whenga panga whenga pe i he ofa. Pea totongi waka totongi pe i he ofa pe. Hala ke aha fo sino i paanga na whai aka kamata. Te tau kamata aki pe ofa, whakatau ake paanga he ofa pe. Pako iau ka wau ki ai. Sia ko ki whatong tonu pe, te ke hau ki hapai. Nai kamata pe ni o top tap, ni o fo pe hau ki wawau, whakawahe lalahi pe wawau. Hau mai ki tonga ikin, pikai os whaka tonga ikin e sea. Pa mahoko ki e ua ta i katoa e ua os. Ko whakaosi, e tok whakaosa tonga tapuni, he toi whoki mai e kau konseti. Pe aus ka pa tau tok wholau lehe wakai hapai, o ki tauati no muka, pa tau ki tauati hawhewa, pungua. He kohono i ngā ka hau e waka, sea. He kai lele mau pe whoki niua. Te tau, he tau pe ati no muka tau atuai. Si whakahei whate kai ngā no muka, ko tungua e na mu hawhewa. Pe tau pe hei po hau ki hapai, pe hau ki wawau. He mahana atu o taha pe tu o halele ki niwa, pa tau si whakakata ho tau ongo motu kau ngā api.
Te a koe ki tāroa malia ko ki whanonga tuai. Ko tautu ufo ke kai ngai ni o tap. Ko hinga ina ko tautu ufilei. Pe hange te nau pehe, te nau wheinga. Nā lava ke tau tātua ki hamoa, haki whainga maali Pe lava o whai aha whi whakatau ako o mea ha mea ki niwa. He ko tau tolu pe whok te tau lava whai hano ale ai. Pe tau pule ko tau waka. Ko ia ko whiawhi au kainga niwa, ko tau waka ai. Kai koe waka a aku. Kai koe waka e skentari, kai koe waka e sea, waka ina e kainga niwa. I he whenga paanga, motongani katoa, tau pe, mo tau tolu katoa, tonga katoa. Malo sia. Malo opito. Ko e whai e palani fo loa ke uta ai ufirei ko te niwa fo e talatonga. Ia pe mo ufi ia e toko au pito ke tau tonga wha ekonomika. Ka ki mua ko he tau uta ko kore atu pure whawahe. Ai se tau te ha fo ufirei. Ki ho tau hala ko ni ki he hau ko lawe I pe au ia e tok polo ai tau lahi ki me ko e toka mua e polo ia e pereri te mai fatongia ko ia ke whakakato ia e ofa ko tau waka nai ka mata pe he ofa e tuku atu ka koe ke whai ho wakai pe moi komiti moi be poate ki he palani ngā ua koe ni hoko atu e hala whanonga koe a umai ho tau waka mo ngahi u ngā ua ke whakahoko malo Malo sea kai fefesia ke toi foki pe ke framatala ko ya framatala ko fikawak mo vaka kano toi framanatu pe ke kai nga fanongo ko vaka ko ni foki ko vaka na e fo uia isia pani pe ako ki tau tolu ko fikaua a ki tau tolu o una ko ya o vaka hange pe ko ya sea na ke oslave pe ki ai ko vaka o mita ya e ni mafitu a honololoa Pea mita rewa e hongo full point e walu a hono mao kupu. E lama pea e wakani o tau ia ke taulanga pasfulangi. Ko inga foke lama ke henia nei o siaia ni ihia nei whakavei iua ia pe lama ko ho tau fuu waka o tau ke taulanga ko pasfulangi. Pea koe ni o ko o atua I heni o makatuunga ia tau kau ngau e koe frateknikare Ko o makoia e waka e lama o lele he maile tahi e tahanima ki he houa pe e lama e waka o uta ai toni e ono ngeau ni mango fulu. Ai koe fuuta lahi au pito insea Pea koe tukunga koia o e waka tukunga uta ia e ua I he loto waka pe e ngawe aki lewa ai tukunga uta e taha ke ngai koloa aisiko ia ki toke lau. E to e lava pe foki e waka koe ni o uta hakau pāsese e toko wange au. Aia ko lame pe he pe sea ke toi ki whamala ala pe ke toi tānaki atu pe ia ke e tau ki tālanga koe au whekau aki moi waka. He koutui pe o kei e nihi o nau hanga o he fuwhia mau e information ia koe ni ke oange ki a te nau tol ke nau whanongo ki a Koe aia koe fo I malo hinga koe o e waka koe waka uta koloa. Pe koe waka o kune uta pe hawhaahinga mea pe. Pea ko pau pe ke tauhanga o whakapapau I o ku tau ave hatotongi o ku maa ki o tau kāinga. Koe uhi pe ke maa mo aonga foki ai waka ki a te tau tonu hono kotoa pe ke whakalaka ai a e tau ngahi mo ui. Aia ko ki lawe ia ako o whekau aki pea mo e waka e sea kau hoko atu moa ke whakarere koe o e waka koe whatongia koe o e poate o whakatatau ke tau konistu tone ke toka ngai mo whakarere ai waka ke a usia ai ngahi tau mua na whakotu ai project ko eni aia koutui pe e whiri ai CEO mo e kau ngawe ke he ofisi ke nau hanga toka ngai ai waka aia e whai ai ngāue, pea I he whakapotpoto taha ai poate ke kau tau kei ke ngāue ki he waka koe ni, pea mo e nau toko ni. Ka koe mea whikauloa ki, ka inga niua, ko koe pepea mo au, ke tahanga o ngāue aho tau waka. Pea aku lahi pea e kau tau kei me he ongo niua, te nau taritari lelei,
e tari leleia e he poate aki nau tolu. Ki ha anau whaahinga whare. O whikau aki, pia moe ngau e koi ni sea. Koia pe sea, malo. Malo pita ofa o ku whai pe tari whia ki motol, ka inga kau niwa, motol ko aho mo tau kei ki tahi, na mo wholau tahi. Mo o mai o ku whia mau pe ono whatola he tau poate, tau whai e wakai ki ai. I he whamatala ko ke whai ko mantu ve taimina kuki i whai whatongi a te whunga whonua i e ua. Ko e befoko nau wakatonu. Ko hu mai e wakai ki tua ke wholau mai ki tonga tapu. O ku toi tā mai mei uta. Mo ki lepa mai mei hena. Ko ki pase se neu o tok tau mai. Ka ko uhinga koho nau waka koe waka e community e ua. Watoi ki lepa mai e waka. Kai rere ate whanki waka fōtu u hono o atu. E whawhawhonga te utuku ate whainga maari e koe nikako ke hoko atu. Ma koe tau takai whaosi e no ku. Sea malo abito. Koe ku fie tanaka te pea kuia sea. Ko whalotolahi peke ka inga niwa. Malo. Mo pōpō mai. Ko tau wakai. Koe koha mawaka, koe wakai na tau tolu ka inga niwa. Petene tokoni tau tolu, i ngahi palopalema. Mo whainga tā ia na tau to whangai. Mako tui pe sea. Koe whakoloa ma tau tolu. Ko hui koe ngāwelahi ko whai he poate koeni. Whamalolahi ka ofa. Ngāwelahi ko ne whai. Pehe ki alata, lubeni. Pea mo poate pe koe ni poate ngawe koe ni ai waka. Koutui, koe whakoloa ia, utau whanongo ki ai. Koe waka ina e ongo niwa. Hange pe ka teau ko hingoa ia, ko osi ngawe aki pe ai siapani koe ongo niwa. A hingoa ki he waka. Ka neongo sea. Uk whalotola hi pe pa mo utala mono at ka inga niwa. Ko tau wakai. Ko wakai na ango niwa. Tau tuo ngā oe, pa tau kawhata, malo abiti sea. Malo. Tau tangane ia. O ku tau lawa pe o whai e ngā oe. O ku koe kōhiri na e taraho tau mata i niwa, pa tau loto mamahi ai. Kai tā koe fo i rea rei pe ia. Tau pore tau tolu. I he tau fofonga i niwa. Ko tonga tap, ko wawa, ko haapai, kai kia hawhai ngā whawhotunga ia. Ko tau tolu, o tau pore i he tau koroa. Hange koe tau rea, o ku maari e tupe e tau rea, tau tolu. Kai ki rea wawa, maari ange peho no tuku e niwa fo ou ki olungo mo no tuku ki lalo. Koe toi aat koe ki niha top tapu ki matolu tolu. Tā koe koe ke ia ka matolu tolu e nau rea. Pak whai pe whalotolahi mo pore koe waka e no tau tolu. Tau ngau e kātoa. Te wat whainga maari whaosi ofa. Ke whama opo e tau poro kalama. Pea mo e ngahi. Malo pito sea. Kau lawe atu ai pe whekau ake ai pe pea mo i waka sea. Koe weekendi, koe hifo ko osi i tahi ai waka e. Pea koe weekend lewa e whai aho no whakahoko ko ia, aho no savea whaka osi. Aia o ko whaia e he kautaha savea, aia koe recommend pen e he pot ngawe koe ia ai marini, ko pau ke whai ai savea koe ni e he ena keikei. Pea e hene lava pe koe ia e wholawa tu lewa. Koe tau whaamu fo ke wholawa te kau waka he wike kahau, e kau waka i he wike kahau. Pea ko iai, ko mea ia, ko toi lawe atu pe koi ki ai, ko ngahe ko tau osi ngā un, tau tolu ia e whafofonga, ko tau osi iai, pa ko tau lotu pe ia, mono hufia, ai project, ko e ni, ko no uhinga ke malawa, ngā mga tuunga pe ngai whengata a koe ni o tau lotonga, to whangai he taimini, hoko mai moi tau koi Europe, o tau lotua pe, pia mo hufia pe, he kou tui ko ikuna ko ni, ko ikuna ia e siana lahi, ko iai e si kau whanongo, ko e toi whakahoka atu pe e sea, ko e nai os whai whoke a tohi kore ai poate ki e poate taulanga, whikau aku mo e ofisi, pia nai os tari mai ia. Aia ko e koutui ko e lolotonga koe weekendi, pe ko e wike kahau, e whai lewa e whakasiosio ate ki ai, pe ko e ha ai mea koe koe e hoko atu ki ai e whakafonga. Aia koutui ko e mea pete ulawe atu whaoski ai e sea. Malo pito o whae taranoa meri e pia mei he poate ke whama opo e tau poro kalama i he houani ka inga niwa. Koe tu unga ni o kua e tau ngau e uraki. Koe paanga
le talanoa ke ai ai sekretari kai ke aha paanga e mama ki ato e whahinga feitu. Paanga kotoa nei si ofa mai aki e kai ngā pia mei he ongo niua o au mai ki tonga eiki o ku alu pe ki hono feitu to tonu. Ko no ua, kai ke aha ngā aue te mau whai pe i ha mau whainga tau kei pe ko ha mau whahinga tūtuni. O ku tau mui mui kotoa pe koe hae tūtuni ngā aue ai pureanga. Ko ena kei koe kau tāsawe whakavaha a pureanga ia pau ku ilo. Wa koe pe ki kau sawe o ku maange mo ha ka koe tūtune pureanga pa kou fia lahi ai. Ke o atoa ke ofa pia mo e talamonu ai ke poate ke ki moutou kainga kau mai ho eiki o tonga kotoa tau lotu ke ngā ue o whai hange koe talanoa mo e whama opu ko whai e sekretari o kua e whatangata kovi o whai i Urope. E lava pe ko e whawhi atungia ki ngā ue, ko e palani e kua e tau mo, tau wakai ki ai, ko tonga inu, ko tau whanonga atu wha osi whai tau wa wha, tau a manaki pe, toa maari e pe ana tūra, ka e au mai e tau waka, ke hoko atu e tau ngā ue, tau tokoni ai ke tuunga wha ekonomika o e whanua, ke tau wha osi, pa koe tāpuaki ai o tua koe tamai mo alu mo lau maari e maoni, ma ua mo ngahi alo o wha he ngā ue o whaini, pe au ana hiri kai whai pe tangata. Amen.